Non ke wangji Karbiang Autonomous Council MSC kilikahot BJP afan pahai lap polotang te Karbiang long arat atomsi kilulo jai kathar. Nijang Karbiang long hamren arong supi along Labor Day katalon padopon. Kardong Penani kang sama betal long penili thare munasingti non betang pen arjupanik tha. Non ke wangji Karbiang Autonomous Council MSC kilikahot BJP afan pahai lap polotang te Karbiang long arat atomsi kilulo jai kathar. APHLC amai pu JI kathar pen therang ke atheng no kaning jepon ke non ke wangji MSC kilik ahot jongsi BJP hai lap pen Karbiang Autonomous Council chari thulong lok polotang te lake Karbiang long arat atomsi kilu binong lo posining jepon. Pini aruni phai hini ani therang ke amaya long JI kathar kaning jepon ke non ke wangji MSC kilik ahot jongsi BJP hai det lapen Karbiang Autonomous Council chari pon thulong lok polotang te rat atom si kilu binong lo athe BJP ake hoy atom Karbiang long kewang LK Advani pen chenglok Rajnath Singh Amit Shah lapen India Prime Minister Narendra Modi setami Karbiang long arlo wang edlo bon setami alam thia bang chak tekang chot titi thang kapachun ponave India Prime Minister ta Karbiang long arat akar I hemprek alam ta ningje tekang ke setami election apor ahot ke pahai thule thot si rat atum klempon werkati lake rat atum si kache palulo setami chini lorlo BJP atum ke nang chobai puke setami election apor ahot ke pahai thugoi phititi nasi chuhetjong Modi setami wanglo setami hemprek alam apotha ke ethe ta ningge tekang ke Karbiarat aphan kachong thui kangdet asonlo setami non kewang ji MSC kilik ahot BJP Aphan aprangason pahai thudet polotang te rat atomsi kilu binong lo pasi APHLC amai puja ai kathar pet ninjepon autonomous in state hell under article 244 constitutional long do like parliament long simple majority pentar unlo alam ki pudun ke hangdun tapi sikdun akam alang li claim nang dia pon set alang li tum claim ke lo alang itu yang claim kecil kali rat atum han apa pe claim long le ni litum han apa pe claim long le jadi ni to man yang sinang than memorandum da pidun long ni pesan ni tu dah dunje pono tani tu mathalo so menit memorandum na hang ile ke hang bom la solam pudu nai hang dun tu nai memorandum da pidun tu nai palam la pen lan chot alang litum chot kali rat atum memorandum da deng nangi la lo hedi aniom mateng kai ta la polo kasi plan kai ta la pula nilita prime minister president atau mangini ta dengdun bom lo ni betanga sini la tuke prime minister amit hang man le deng des ta hedi ke deng dia bang adung bikok kiti Karbiang tu ni election ka sini ge poisa haru phobak cho hang dun nanji phak ok cholong nanji la pen hor jun long nei kowe cholong nei lana chumati shekhor cholong nei yo ani sine tum nili tum APHLC meeting lo Bagi BJP meni nang ludun cok ama nang lecture dun pilo election hodang te 6 sidul lam thanang ni bukan aning je dun share lu nang dun ko 6 sidul lam thanang ne covid pechu nang ni risumo ro karjang do man sekhor packet ron krai nang ni po pechu nang la pen posta sika po pi nang ni ka do we tom pan ta ma chang le la pen ke pidolang covid pechu nang ni pulo esono bangke hor pechu nang ni pulo pidulo la to ke hedi Rata tum ke chok ke la si alang litum ke hang asong ka pre ke claim dun asong ka pre rata tum election kwa boss tu chini ni itum ke election la si awareness ni litum kapachini ya kam si claimer lo mati kapachini ya kam si la si ke claim ibarat lo di Pupen Rajabrong ke report Kdnews Pini APHLC apar dikrong sub branch committee pen kai hello mile crepli along party office ing pupon kang pupon la ke non adhu MSC along APHLC pen kachapati runji abang pu Mohon Singh Tokbi aredeng pensi ing pupon
Saihem kang pupon along upper dikrong sub branch APHLC committee mai pura kesterang APHLC Bokajan LA in charge Bongpo Kathar Dhonsiri constituency APHLC committee secretary Martin Rongphar finance secretary Francis Ingti Langfer MSc candidate Lower Khabjan polling station president secretary lapen Gambudha atum chetongdum Saihem ingpupon det pen cherok tok amai tapadopon Saihem ingpupon det pen cherok tok amai ki padopon along APHLC upper dikrong sub branch committee amai pura kes derang pen kacharipon amai long 6 schedule constitutions of India along karbi mati inglong aso atum aphan kipi ajakong aron alam ta chethanpon lahai claim nang kunang tingkhan lo lang li nut arta ke do bang la pen itum han ka do ga bisa tami nili bahum poti ka ching hon apoti nili barar kan kang hon poti lahai tami claim nang itum han nang khan lo lahai lo labang so IB ki kim komento ningkan lom siking le IB ki kim bang ke lage pinang na ji ding lo ningkan kre inkoi ta su se lo no so pinang am ERCC do hodi oh ERCC ke do hot claim chot pen akam na adila da jon jorong pi MP ki do hot man la ERCC mane chingum rap pet hut hai ERCC ko chingum rap pet hut claim lo lahai lo so IB do hodi ten labang so pen non apian mang ke labang so hem mang rak thang so nombe rak thang mane claim ma bang bang ma se abi apang krang dak kaddo ko bi kar biari so yang tum puno nani nani a press tum li une det ko sita da dak sidu Dekat non sana kinang dulu mane hari so yang tum ko nani meeting ko me dak sidu nai ili tum lang kinang sot do kita menone tum abang gela ko son claim ke der ko si kini tum media tum hasami tum tu hang ko lo athia lang tum han pen si kar biang lo pen do wina pachi thang ki pen CM la pen MP sita me pathek lo nang ki alang tum hasami non nang tum thek hasami nang ki hang lo APHLC Saihem ingpudiar pi itum dak ratmai pi dolo la sedak samjin pen so ratmai pi chunlo la pen ke itum la so Saihem kang pu pen ada ke claim ke dam itum jo ke po la pen rat tum ta la so awar sa la dak pen na lon po pen ke nitum election da non du ban ke hajar put pen itum la 26 jitu constituency tani tumsi haila zina tuman pachini non la Dhonsuri long ke nangli lo di candidate ke non du ke nili lo nilimen ke Mohan Singh Tabi lapengeta radatum ani nancing sampik lo nili candidate mesen lo pusiratum nang lo la sini pan 24 hour ta ni tum pan nang chirat nang chito dun piklo lapeng nonta meeting ta do edlo kedo nai ke abeda ta son lo Saihem ta along tin ta ingpulo non ta kampu nai dolang la si non la sa Saihem pen nitum ke claim ke dam mane joy piklo Mihora korte mohona se langi longlin hokde ji habit dona dukok aposi pangkai be nai pulo ni tum han hajira na li lo ni tum hopta hi bala ju dulu ni tum da hajira lo chongda arang loksi ansa tangka pe sini tum kam iklam bang ko ang itu makam klaim kini bang proksi itu ani si kon hajira lo na tum iklam haruni ra poke nang limen je than ini men ti kan ini men mai terok KDP Pen Wilson Bay Report Kdnews News Nijang Karbiang long hamren arong supi along Labor Day katalon padopon Nijang Karbiang long hamren ahithi kimi along Labor Day katalon pon pado bangso along alhiaman apeng pen kachetong dun Joycing Crow Fishery Chairman Karbiang Autonomous Council Dipu Richardson Hanse Border Chairman Karbiang Autonomous Council Dipu lapen Pritom Rongpi BJYM President atum chetong dun renti Bangso Labor Day katalon pon along alhi sarpo pen kaningji pon atengke Labor Day ki arni hok he nangli nili kai aporle talon ji sitami talon pon long lapen methang ahemalong sitami chetalon pon nangji pata pachini pon Bangso Labor Day katalon pon along ajuapor ahod lunkan amalin sitami padopon Bangso lunkan amalin lakha ing koy bothalang so emele rup sing teron ahin pensi ing pupidun Ang hok pichot sita Labor Day pulong bangke
association ben sitaloni pulam kali jungjung hem ta la ke sitalon rep me athe ili tum service ili tum pai ili tum apo tum an sitame tum ke labor side lo sita ili tum pinyar ni ili tum ke poor ni mate fathers day pu sitalon chot ta itum hem bange fathers day pu te pu phai tum ke keng than pi ji e pai ma keng than pi ta ili tum labors day pu bang tum claim kle asila bangke nili tum det pu kalilo abang putin sitame ke claim nang ya kam lo lake apot sila dak thang kachirap ave muthe international labor day lake isia det bang fix lo posil tum roi nai ya ka lam ke posin tum katalon pot Hamdan Pen, bicara mengenai report Kdnews.